Вӑхӑт тӗлне пултӑр. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарта кӑҫал 26 ҫула юсамалла, ӗҫсене хула кунӗччен вӗҫлемелле. Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонта республикӑри чи пысӑк шкулсенчен пӗри пулӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ӗҫсене вӑхӑтра, пӗр кун кая юлмасӑр пурнӑҫлама хушрӗ. Ӗне тухӑҫне эмбрион шайӗнчех пӗлме пулать. Республикӑри выльӑх ӗрчетекенсен лабораторийӗ хута кайрӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре 200 ҫухрӑм ытла ҫула ҫӗнетмелле, вӗсенчен 33 ҫухрӑмӗ ҫӗнӗрен хывнӑ ҫулсем. 178-шӗ тӗпрен юсанаканнисем. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 5 миллиард тенкӗ укҫа пӑхса хунӑ. Ӑҫта, хӑҫан, мӗн тӑвассине паян Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ирттернӗ канашлура тишкерчӗҫ. Паллах, ҫул-йӗре ҫуллахи уяр кунсенче тумалла. Унсӑрӑн палӑртнӑ ӗҫсене ҫулталӑк вӗҫӗччен те пурнӑҫласа пӗтереймӗпӗр. Чӑн та, кӑҫал хуласемпе районсем ҫаврӑнӑҫуллӑрах. Паян кун тӗлне палӑртнин 75 процентне кам хута ярасси паллӑ. Строительсемпе килӗшӳсем те алӑ пуснӑ ӗнтӗ, вӗҫлемелли вӑхӑтне те палӑртнӑ. Михаил Игнатьев транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министерствине, районсемпе хуласен ертӳлӗхне ӗҫсен хӑвӑртлӑхне те, пахалӑхне те куллен тӗрӗслесе тӑма хушрӗ. Наци проекчӗсене яваплӑха туйса пурнӑҫламалла. Кашни районпа хулари тата вӗсене ҫыхӑнтаракан ҫулсем хӑрушлӑхсӑр, паха пулмалла. Республика Пуҫлӑхӗ пур ӗҫе те утӑ уйӑхӗччен кая юлмасӑр пуҫӑнма хушрӗ. Шупашкар хулинче ку тӗлӗшпе лару-тӑру лайӑх. Кӑҫал тӗп хулара 26 ҫул юсама палӑртнӑ, вӗсенчен 24-ӑшне ҫӗнетме пуҫланӑ ӗнтӗ. Хыснаран уйӑракан 5 миллиардран пӗри шӑпах тӗп хулана каять. Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ тӗле ҫурла уйӑхӗччен ӗҫе туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Эппин, шӗкӗр хулара пурӑнакансемшӗн те, уява килекенсемшӗн те ҫакӑ пысӑк парнесенчен пӗри пулӗ. Ларура пӑхса тухнӑ тепӗр пысӑк ыйту – услам тӑвакан пӗчӗк пӗрлешӳсене инвестици хывасси. Ку тӗлӗшпе патшалӑх шайӗнче ятарлӑ фонд йӗркеленӗ. Иртнӗ икӗ ҫулта вӑл 76 проект тишкерсе тӑваттӑшне пулӑшу пама йышӑну тунӑ. Вӗсен шутӗнче электроаппарат шутласа кӑларакан конструкторсен пӗрлӗхӗ, республикӑри усламҫӑсен палати, Ҫӗрпӳри агрофирма тата релепе автоматика центрӗ. Вак услама пулӑшакан фонд унти производствӑна сарма, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме май парать. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Ирина Волкова, Павел Иритков. Ҫӗнӗ хула микрорайонта ҫитес ҫул 1600 вырӑнлӑ ҫӗнӗ шкул уҫӑлмалла. Унти ӗҫ-хӗлпе паян республика ертӳҫи Михаил Игнатьев паллашрӗ. Тӑватӑ блокран тӑракан ҫурт республикӑри чи пысӑк шкулсенчен пӗри пулать. Кунта кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫуртӑн тӑватӑ хутне хӑпартса пӗтернӗ. Паян шыв, газ пӑрӑхӗсене хураҫҫӗ. Пӗрремӗш блокра пуҫламӑш класра вӗренекенсен класӗсем пулаҫҫӗ. Кунта вулав залӗпе кружоксем ӗҫлемелле. Иккӗмӗш блок икӗ пайран тӑрать. Пӗринче пиллӗкмӗш 11-мӗш классене ҫӳрекенсем вӗренӗҫ, тепринче 580 ача вырнаҫма пултаракан апатланмалли пӳлӗм, уяв ирттермелли 600 вырӑнлӑ зал пулмалла. Ытти блоксенче те ӗҫ вӗресе тӑрать. Ҫывӑхрах спорт тата пахчара ӗҫлемелли хатӗрсене упрамалли пӳлӗмсем вырнаҫӗҫ. Пӗчӗк тата пысӑк бассейн пулни савӑнтарать. Шкул музейӗпе электронлӑ тир, сыватмалли физкультура кабинечӗ, пурнӑҫ таппипе тан пыракан шкулта темӗн те пулмалла. Футбол вылямалли уйра вӗренекенсем ҫеҫ мар, Ҫӗнӗ хула микрорайонта пурӑнакансем те вӑхӑта усӑллӑ ирттерме пултарӗҫ. Республика ертӳҫи графикран юлмалла маррине хытарса каларӗ. Ҫитес ҫул ачасене хӳтӗлемелли кун тӗлне шкул алӑкӗ уҫӑлмалла. Ҫакна пурнӑҫлама тӗрлӗ хыснаран 900 миллион тенкӗ яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Шупашкар администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, тӗп хулара 3 ҫултан аслӑрах мӗнпур ачана садра вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Халӗ кӗҫӗнреххисене те вырнаҫтарма тӗллев лартнӑ. Ача сачӗсем тӑваҫҫӗ пулин те черетре тӑракансен йышӗ чакмасть. Ҫакӑ ялтан куҫса килекенсем йышлӑ пулнипе те ҫыхӑннӑ, палӑртрӗҫ хула администрацийӗнчи эрнесерен ирттерекен ларура. Ҫулсеренех ашшӗ-амӑшӗ 9000 пепкене ача садне илме заявлени ҫырса парать. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен 7500 пепке пуҫласа ача садне ҫӳреме пуҫланӑ. Халӗ Шупашкарта пӗчӗккисем валли тепӗр 10 ҫурт тӑваҫҫӗ. Унта 2000 ытла вырӑн пулӗ. Алексей Ладыков малашне те ҫӗнӗ ача сачӗсем тумаллине палӑртрӗ. Благовещенски микрорайонта тата Алькеш поселокӗнчен ку енӗпе ҫӑхавсем нумаййине шута илмелле. Ларура ҫавӑн пекех коммуналлӑ тытӑмри пӗрлехи информаци тытӑмне пурнӑҫа кӗртесси пирки те калаҫрӗҫ. Вӑл тӗп хулари 1550 ҫурта пӗрлештерӗ. Вӑл шыв, ӑшӑ тата электричество приборӗсенчи информацие пӗр вӑхӑтра тата пӗр вырӑнта пуҫтарма май парӗ. Ҫапла майпа кӑтартусем уҫӑмлӑрах пулӗҫ. Тытӑм ҫитес уйӑхран ӗҫлесе каймалла. Шупашкарти Тутаркасси ялӗнче выльӑх-чӗрлӗх валли эмбриологи центрӗ уҫӑлчӗ. Вӑл пулӑшнипе сахал сӗт паракан ӗнесем те ӑратлӑ тата пысӑк тухӑҫлӑ пӑрусем пӑрулама пултарӗҫ. Ҫӗнӗ центрта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Ӗнесем канлӗ те лӑпкӑ лару-тӑрура ытларах сӗт параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Шупашкар районӗнчи Тутаркасси ферминче мӑйракаллӑскерсене пур енлӗн юрама тӑрӑшаҫҫӗ. Сывлӑша уҫӑлтарсах тӑраҫҫӗ, апат выльӑх умӗнчен каймасть. Ҫакна робот тӗрӗслесех тӑрать. Массажа кайса шӑм-шакне кантарма та май пур. Сӑвӑнакан кӗтӳре 600 ӗне. Вӑтамран кашнинчен 26 литр сӗт илеҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра кӑтарту палӑрмаллах ӳсӗ. Ҫак тӗллевпе кунта нумай пулмасть эмбриологи центрӗ хута янӑ. Ӑна кивӗ ферма вырӑнӗнче тунӑ. Ҫак центр уҫӑлнипе ӗнтӗ эпир ытларах пӑру илме май пур пирӗн. Тата пирӗн хамӑрӑн генетикӑна аталантарса пымалли майсем лайӑхланса пыраҫҫӗ. Урӑхла каласан, ӑратлӑ мар ӗнерен те ӑратлӑ пӑру ҫуралӗ. Ытларах чухне ӗне пӗр, сайра икӗ пӑру пӑрулать пулсан, ветеринарсем пулӑшнипе пӗр харӑс 5 пӑру таран ҫуралма пултарӗ. Пӗр ӗнерен 15-е яхӑн эмбрион ҫуса кӑларма пулать. И ӗнесем ҫине вырнаҫтарса лартса 50% яхӑн илме пулать пӑру. Кунта кашни ӗнене мӑйкӑч тӑхӑнтартнӑ. Унта вара мӗнпур информаци упранать. Ятӗнчен пуҫласа миҫе пӑрулани, миҫе литр сӗт пани таранах. Эмбриологи центрӗ хута кайнӑранпа пысӑк ӗҫ тума ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Пысӑк тухӑҫлӑ ӗнесен кӗтӗвне пуҫтарнӑ. Вӗсенчен илнӗ эмбрионсене малашне республикӑри ытти фермӑсене те ҫитерме пултарӗҫ. Ку технологи ҫӗнӗ мар. Ӑна 30 ҫул каяллах пуҫарса янӑ. Апла пулин те паян Раҫҫейпе 9 центр ҫеҫ ӗҫлет. Вӗсенчен пӗри Чӑваш Республикинче. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Алексеева, Павел Иритков. Паттӑрсем хыпарсӑр ҫухалмаҫҫӗ. Ачасем уйрӑмах Шупашкарти Владимир Маяковский ячӗллӗ библиотекӑра «Тайная школа юных героев» кӗнекен презентацийӗ иртрӗ. Вӑл ҫын пурнӑҫне ҫӑлма пултарнӑ ачасем пирки каласа парать. Шупашкарти 45-мӗш шкул ачисем тантӑшӗсем ҫинчен каласа паракан кӗнекепе тата «Не время для героизма» фильмпа паллашаҫҫӗ. Тӗп геройсем ачасем. Вӑл е ку ҫынна ҫӑлнӑ чухне мӗн пирки шухӑшланине, мӗн туйнине каласа параҫҫӗ. И детям, и взрослым пример того, как нужно вести себя, как нужно не бояться и быть готовым прийти на помощь другому человеку в любой момент. Чылай чухне кино искусствинче фильма пӗр-пӗр кӗнеке роман илсе ӳкереҫҫӗ пулсан, хальхинче пач урӑхла. Чи малтан пурнӑҫри пулӑмсене пухса фильм ӳкернӗ. Унтан вара кӗнеке ҫырса кӑларнӑ. Кӗнекен авторӗсем Вера Рерих писательпе унӑн 10 ҫулхи ывӑлӗ Ярослав Портненко. Пархатарлӑ ӗҫе Ҫамрӑк гварди организаци пичетлесе кӑларнӑ. Халӗ вӗсем ӑна Раҫҫейпе сараҫҫӗ. Ҫак кӗнекере 9 пай тата 72 истори. Ҫав вӗсенче ачасем ҫинчен каласа панӑ. Вӑл ачасем ҫынсен пурнӑҫне ҫӑлса хӑварнӑ. Вӑт сӑмахран, манӑн юратнӑ пай унта пӗчӗк арҫын ача хӑйӗн юлташне пӑр айӗнчен ҫӑлса кӑларса хӑварнӑ. Чӑнах та кашни ҫитӗннӗ ҫын та ун пек ҫыннӑн пурнӑҫне ҫӑлса хӑвараймасть вӗт халӗ. А пӗчӗк ача вара ҫавӑн пек мухтавне пуҫтарса хӑрамасӑр хӑйӗн юлташне пулӑшса хӑварнӑ. Кӗнекен тӗп шухӑшӗпе геройсем тӗнчене тимсӗрлӗхрен ҫӑлма пӗрлешеҫҫӗ. Туслӑхпа юрату, ҫемьепе тӑван ҫӗршыв, йывӑр вӑхӑтра инкеке лекнисене пулӑшни. Ӑнланмалла чӗлхепе ҫынсенчи чи паха енсене ҫырса кӑтартнӑ кӗнекере. Ҫапла майпа пирте ҫак ырӑ туйӑмсене вӑратма тӑрӑшнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Борис Андреев. Тепӗр хутчен те юлма хирӗҫ мар Ҫӗрпӳ районӗнчи Звездный лагерьте профиль смены вӗҫленчӗ. Ик эрнере ачасем каннипе танах тӗрлӗ енлӗн аталанма пултарчӗҫ. Пӗрисем уҫӑ сывлӑшра ӳкерчӗксем турӗҫ пулсан, теприсем тӗнче шайӗнчи спорт мастерӗсемпе тӗл пулса хӑйсене хӳтӗлеме вӗренчӗҫ. Тӗплӗнрех кун пирки малалла каласа парӑпӑр. Пӗтӗм Раҫҫейри ачасен тата ҫамрӑксен юнармийӗ ҫарпа патриотизм юхӑмӗ ҫулсерен вӑй илсе пырать. Паян Чӑваш Енре асӑннӑ тытӑмра 10 000 яхӑн ҫамрӑк шутланать. Унта лекес текенсен йышӗ ӳссех пырать. Шӑпах ҫакнашкаллисем валли Звездный лагерьте ятарлӑ профиль смены йӗркеленӗ. Тӑван ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе пурнӑҫлама хатӗрлеҫҫӗ ачасене. Икӗ эрнере каннипе танах Зарница ҫарпа патриотизм вӑйӗсене хатӗрленеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ӑсталӑх классене хутшӑнаҫҫӗ ачасем. Хальхинче ҫамрӑк армеецсем патӗнче хӑнара тӗнче шайӗнче палӑрнӑ спортсменсем хӑнара пулчӗҫ. Алексей Соловьев кикбоксинг енӗпе тӗнче чемпионӗ. Ҫав вӑхӑтрах юнармия ҫарпа патриотизм юхӑмӗн республикӑри уйрӑмӗн ертӳҫи. Ачасемпе тӗл пулӑва килнӗ тепӗр хӑна Югослави вӑрҫин ветеранӗ Евгений Касьянов. Кӳмепе ҫӳрени те ӑна спортпа туслӑ пулма чӑрмантармасть. Ухӑран тӗл перес енӗпе Раҫҫей чемпионӗ вӑл. Ӳкерме кӑмӑллакансем вара кунсерен лагерьте иртекен пленэрсене хутшӑнаҫҫӗ. 7-мӗш ҫул ҫамрӑк ӳнерҫӗсем валли ятарлӑ смена ӗҫлет. Пӗтӗмпе вара «Звездный» лагерьте канакансем валли 7 профиль смени йӗркеленӗ. Ҫавӑнпа та тунсӑхлама кунта никамӑн та вӑхӑт ҫук. Лагерь «Звездный». Раҫҫейре 8-мӗш хут чӗрӗ классика конкурс иртнӗ. Шкул ачисем пӗр-пӗринпе сӑвӑ-калав вуласа ӑмӑртнӑ. 2 миллион ытла ача хутшӑннӑ унта. Шупашкар каччи Дмитрий Егоров ҫурма финала тухма пултарнӑ. Унпа манӑн ӗҫтешсем паллашрӗҫ. Дима кӑҫал 10-мӗш класс пӗтернӗ. Ку конкурса пӗлтӗр те хутшӑннӑ вӑл. Пӗрремӗш хут хула шайне те мала тухайманнипе хӑйӗн умне ҫӗнтерме тӗллев лартнӑ. Тӑрӑшни сая кайман. Кӑҫал малтан шкул шайӗнче 2000 ачаран хула тапхӑрне тухнӑ. Унтан вара 128 чи лайӑх вулаканран хула тапхӑрӗнче ҫӗнтернӗ. Республикӑра пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Жюри членӗсем Чӑваш Енри артистсем, театрсемпе студисен илемлӗх ертӳҫисем, преподавательсем пулнӑ. Конкурсра Дима вырӑс классикӗн Василий Шукшинӑн «Чудик» хайлавне вуланӑ. Сасӑпа интонацие лартма ӑна Татьяна Ведина вӗрентекен пулӑшнӑ. Арҫын ача пӗлтернӗ тӑрӑх, хайлав тӗп геройӗ ӑна хӑй пекех туйӑнать. И вот накупил он гостинцев, я отошел в сторонку, чтобы уложить все в чемодан. Раскрыл чемодан на полу, стал укладывать. Глянул на пол, а у прилавка, где очередь, лежит в ногах у людей 50-рублевая бумажка. Конкурсӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ Артек ача-пӑча центрӗнче иртнӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри конкурс финалне 255 ача хутшӑннӑ. Вӗсем ҫӗршыври 85 регионран пулнӑ. Пултаруллӑ ҫамрӑксем 5 кун тӗрлӗ лапамра сӑвӑ-калав вуланӑ. Ҫапла вара 44 ача ҫурма финала тухнӑ, 18-шӗ финала. Дима Егоров ҫурма финала тухма пултарнӑ. Арҫын ача пӗлтернӗ тӑрӑх, Крымра ӑмӑртма ҫӑмӑлах пулман. Кунта нумай пултаруллӑ ача хутшӑннӑ. Вӗсем Раҫҫейри регионран ҫеҫ мар, Египетпа Тунисран та килнӗ. Дима хӑйӗн пурнӑҫне пултарулӑхпа ҫыхӑнтарасшӑн. Ҫавӑнпа малалла театр институтне вӗренме кӗме хатӗрленет. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Алексеева, Бахтияр Велиев. Олимп кунӗ спортпа туслисемшӗн пысӑк та пӗлтерӗшлӗ уяв. Кӑҫал вӑл ҫӗртме уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Пӗтӗм Раҫҫейпе вӑл шутра Чӑваш Енре те иртрӗ. Спорт уявне хальхинче Минскра пулакан Европа вӑййисене тата Пӗтӗм тӗнчери Олимп комитетне 125 ҫул ҫитнине халалланӑ. Ҫӑмӑл атлетикӑпа кӑсӑкланакансем, футболистсемпе хоккеистсем, самбистсем, баскетболистсем. Регионти Ардалион Игнатьев ячӗпе хисепленекен Олимп центрне ир-ирех спортпа туслӑ 2000 ытла ҫамрӑк пуҫтарӑнчӗ. Молодцы, с праздником всех! Паян Чӑваш Республикинче пурӗ 51 спорт шкулӗ. Халӑх спортзалсемпе бассейнсене хапӑл тусах ҫӳрет. Спортсменсем регион шайӗнче анчах мар, Раҫҫей тӗнче шайӗнче пысӑк кӑтартусемпе палӑрни савӑнтарать терӗ республика Пуҫлӑхӗ стадиона пуҫтарӑннисене Олимп кунӗпе саламланӑ май. Паян питӗ нумай спортсменсем тухнӑ тӗрлӗ тӗслӗ спорт вӑййисенче хутшӑнма. Чӑнахах та эп савӑнатӑп, ашшӗ-амӑшӗсене тав сӑмахӗ каласшӑн. Кам спортпа туслӑ, вӗсене вот алла чӗре ҫине хурса каласшӑн. Вӗсем питӗ маттур, пултаруллӑ чӑваш халӑх мухтав каччисемпе хӗрӗсем тесе каласшӑн. Тӗрлӗ ҫулсенче Чӑваш Енӗн 13 спортсменӗ Олимп вӑййисен призерӗ пулнӑ, чемпион ятне тивӗҫнӗ. Ҫитӗнекен яш-кӗрӗмшӗн вӗсем чӑн-чӑн тӗслӗх вырӑнӗнчех. Уявра та Олимп чемпионӗсем спорта кӑмӑллакансемпе пӗрле пулчӗҫ. Паянхи спорт уявӗ пирӗншӗн вӑл праздник. Ҫавӑнпа та паян эп ҫӑмӑллӑн чупса тухрӑм ҫак дистанцине ӗнтӗ. Калама пултарап, ҫамрӑксемпе юнашар вӑл яланах пит хаваслӑ. Хамӑрӑн юшалран иртнӗ пулсан та хамӑра ҫамрӑк тесе шутлатпӑр. 2 ҫухрӑм ытларах парӑнтаракансенчен кашнинех медальсем парса хавхалантарчӗҫ. Вӗсен йышӗнче паллӑ спортсменсем, сумлӑ ветерансемпе шкул ачисем, пӗчӗк шӑпӑрлансемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те пулчӗ. Кунпа спорт уявӗ вӗҫленмерӗ. Кунӗпех тӗрлӗ спорт лапамӗсенче ӑсталӑх класӗсем иртрӗҫ. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.